Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑра Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Уява анлӑ ирттерме майсем ҫуккине кура Вилӗмсӗр полк акци интернет мелӗпе пурнӑҫланать. Ҫапах паттӑрсен манӑҫми хастарлӑхне, тылра вӑй хуракан ентешсен ятне нихӑҫан та никам та манмӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗпе тӑххӑрмӗшӗнче район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов хутшӑннипе Канаш районӗнче Ҫӗнтерӳ кунне халалласа чаплӑ мероприятисем иртрӗҫ. Шӑхасан салинче Ҫӗнтерӳ паркӗ уҫӑлчӗ. Паян палӑк умне вӑрҫӑран таврӑнайман салтаксен паттӑрлӑхне сума суса, вӗсен ырӑ ячӗсене асра тытса район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Кемидин Мифтыфутдиновпа Виталий Иванов тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Руссков чечек ҫыххисем хучӗҫ. Вирус чирӗ сарӑлнине пула массӑлла мероприятисем иртмеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавах Канаш енӗн паттӑр ывӑлӗсен ячӗсене пурне те кунта ҫырса хунӑ, сӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнтерӳ паркне туса пӗтерме чӑнласах та нумай ҫын вӑй хунӑ. Кӗске вӑхӑтра ӑна туса пӗтернӗ. Паян кунта чултан сарнӑ сукмаксем, тавралӑха ҫамрӑк туй йывӑҫсем илемлетеҫ, чечексем ешереҫ. Кӗҫех ӗнтӗ ҫынсем кунта ҫемьесемпе уҫӑлса ҫӳрӗҫ, тӑван хуранташӗсене ятран аса илӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне Выселки Кармами ялӗнче те палӑк уҫса паллӑ турӗҫ. Чакаҫ ял тӑрӑхӗнчен Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑна тӑватҫӗр ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 137-шӗ кӑна тӑван енне каялла таврӑннӑ. Памятнике йӗркелесе лартма Михайловсем, Александрпа Николай пӗртӑвансем пулӑшу кӳнӗ. Илем кӳрес тӗлӗшпе ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те айккинче тӑрса юлман. Халӗ ӗнтӗ ку ялти чи чаплӑ вырӑн, пӗлтерӗҫ ентешсем, активистсем. Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнакансен йышӗ те ҫав тери пысӑк. Ентешсем аслашшӗсемпе кукашшӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене тытса, сӑн ӳкерсе курӑмлӑх хатӗрӗсене пуянлатаҫ, Ҫӗнтерӳ кунне пӗрле паллӑ тӑваҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров. Ҫак кунсенче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Канаш районне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе ҫаврӑнчӗ. Ака-суха ӗҫӗсемпе паллашнисӗр пуҫне Шӑхасан салинче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ монумента та пысӑк хак пачӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Олег Николаевпа ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата журналистсем хутшӑнчӗҫ. Хӑнасем кӗрхи культурӑсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата агрофирма «Пионер» ҫурхи ака-сухана епле ирттернипе паллашрӗҫ. Предприятире тӗш-тырӑ ҫитӗнӳлӗхне пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Нумаях та пулмасть ӗнтӗ Шелтем тӑрӑхӗнче пыл хатӗрлекен центр туса йӗркеленӗ. Кунта вӗллесен шутне те, паха хурт-хӑмӑр продукцине те кунсерен ӳстерсех пыраҫ. Милли Лотус ятпа тухакан бренда Олег Николаев пысӑк хак пачӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗн ертӳҫи Николай Николаев ӗҫсем епле пынине каласа пӗлтерчӗ. Чистый виде кӑна мар, тата кремне тӑватпӑр. А унта хушатпӑр ҫырла, ҫырлисем, вот ялти ҫынсем пуҫтарса пачӗ пӗлтӗр. Уже кӑҫал тата нумайрах пуҫтарасшӑн эпир. Пӗр 500 кило или пӗр тӗпренте ҫынсенчен. Унта черника, клубника, вот, смородина. А кунта сирӗн холодильник морозильник пулать-ши? Да, кунта сушилка сублимационный лартасшӑн эпир. Ҫул ҫӳревӗн тепӗр чарӑнӑвӗ Шӑхасан салинче пулчӗ. Регион ертӳҫи Канаш районӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксене сума суса ҫӗнӗ Ҫӗнтерӳ паркӗнчи палӑк ҫумне чечексем хучӗ. Пирӗн паянхи тӗллев, паянхи ҫул ҫӳрев тӗллевӗ, паллах, чӑн малтанах уй-хир ӗҫӗсене пӑхса тухасси пулнӑ. Анчах та ҫула май эпир ҫак Канаш районне Шӑхасана кӗрсе тухас терӗмӗр, мӗншӗн тесен ҫакӑнта «Комфортная городская среда» программипе Вот ҫак интереслӗ проекта пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫак проектӑн тӗллевӗ, паллах, ҫак Канаш районӗнчен вӑрҫӑна, вот аслӑ вӑрҫӑна кайнӑ ҫынсене палӑк туса ларчӗ. Палӑк кӑна мар, мӗнле каламалла, мемориаллӑ вырӑн туса хурасси пулнӑ ӗнтӗ. Ку ҫакӑн пек проектсем, ман шутпа, пурнӑҫа кӗртни питӗ паллӑ япала, темиҫе самантпа. Пӗрремӗш, Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫак проектсем президент инициативипе пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ, национальный проектсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май. Иккӗмӗш, паллах, ҫак проектсене халӑх суйласа илет. Халӑх хӑйӗн хӑй сасӑласа кӑшта мӗнле проектсем тӑвасси пирки сасӑлать кӑна мар, хӑйӗн укҫине те хурать ҫак, ҫак ӗҫе. Ҫавӑнпа та эпир куратпӑр ӗнтӗ, паянхи кун ӗҫне туса пӗтереймен пулсан та, анчах район администрацийӗ, подрядчик те хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ Ҫӗнтерӳ кунне кунӗ ҫитнӗ май ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсе ҫак вырӑна хитре, илемлӗ тӑвас тӗллеве пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ объект чӑнласах та хӑйӗн анлӑшӗпе те, мӑнаҫлӑхӗпе те палӑрать. Мы здесь увековечили каждую семью, каждого человека, который участвовал и погиб на этой Великой Отечественной войне. Поэтому этот мемориальный комплекс мы уже в процессе строительства получали положительные отклики от населения и, думаю, станет таким знаковым местом для нашего района, для жителей нашего района. На фронт ушло с Канашского района 12 971 человек, все они здесь увековечены. Кто фотографии, у кого нет фотографий, э, высечены, изображены фамилии. Э, сумма проекта 8,5 миллионов рублей, это по программе городской комфортной среды, и 2 миллиона это по инициативному бюджетированию, то есть с участием населения всего Канашского района. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садеров. Шӑхасанти культура керменӗ Канаш районӗн чи илемлӗ те капӑр учрежденисенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ӑна 2019 ҫулхи Культура нацпроектпа килӗшӳллӗн хӑпартнӑ. Пӗлтӗр унӑн алӑкӗсем халӑх валли уҫӑлчӗҫ. Ҫак проекта еплерех пурнӑҫланине культура министрӗ Роза Лизакова килсе курчӗ. Паянхи кун йывӑр вӑхӑта пула кунта халӑх ҫӳремест. Уявсене те каярах ирттерме йышӑннӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов кӗскен проекта еплерех пурнӑҫа кӗртни пирки каласа пачӗ. Экскурсие вара культура уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Вероника Павлова, пӗрлештернӗ клуб тата вулавӑш системисен ертӳҫи Ольга Микушина ирттерчӗҫ. Конференц-залӗнче вара Роза Лизакова культура учрежденийӗсенче юсав ӗҫӗсем ирттернине тӗпчерӗ. Унтан вара министр Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ шкула еплерех реставрациленине кӗрсе курчӗ. Кунта ӗҫсем пыраҫҫӗ, ҫынсем маскӑсем тӑхӑннӑ, пӗр-пӗринчен метр ҫурта тӑраҫҫӗ. Пурӗ пӗрле ӗҫсем 24 миллион тенкӗлӗх иртӗҫ. Шӑхасанта Ҫӗнтерӳ паркӗ уҫӑлчӗ. Ӑна тума 5 миллион та 300 пин тӑкакланӑ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Шӑхасан. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.